1992 оной мартын 27-до Буряадай АССР-эй Дээдын Зүблэл уласайнгаа нэрэ һэлгэхэ тухай шиидхэбэри абаһан байха. Тиигэжэ Буряадай АССР Буряадай Улас болгогдоо бэлэй. 2000 ондо Оросой Холбооной тойрогуудай байгуулагдажа эхилхэдэ, Буряад Улас Сибириин федеральна тойрогто оруулагдаһан юм. Тиин 2018 оной ноябрь һарада Алас Дурнын тойрогто дамжуулагдаһан гэжэ мэдэнэбди.